Baru pada gera sepia-sepia kita shalom selamat pagi selamat tahun baru tabi jari enggau pangan diri ya ya ke depan ya ke mua ya ke kiba ke kanan tabi enggau pangan diri. Bisi bala ke baru datai pagi tu kami sama ngelaluka penatai kita. Bisi bala ti baru keterubah iya datai. Okey, tinda semua kita iya dikelaluka magang pagi tu ya, puji Tuhan. Okey, ba taun ti baru berengkah pasal itu ba empat hari bulan jangka aku ya, semua kitai gagit ati deka melangkah ka nyingkang ngagai taun 2026. Okey, enggau nya lebuh maya kitai ngepunka taun baru tu, kitai endang pechaya ya, Tuhan kitai semampai enggau kitai kemari diatu enggau belama iya. Amen. Amen. Lalu pagi tu aram kitai sama bediri. Aram kitai sama angkat bediri di dalam hadirat Tuhan dalam kitai nyingkang ke taun 2026 ti penuh enggau pemenang tu. Kitai pagi tu nyerahka pengidup kitai ngagai Iya. Utai ti lama nadai agi tang utai ti baru deka datai ngagai setiap pengidup kitai. Amen. Jadi ba Mazmur 30 bagi 4 11 ke 12 ke dikunsi senior pastor kitai pagi tadi munyi beketu, Belagu muji Tuhan semua kita ke nembiak Iya. Kingatka utai ti udah dikereja Iya ti kudus, lalu beri terima kasih ngagai Iya. Nuan udah ngubah ati aku ti tusah lalu ngasuh aku betanda gaga ati. Nuan udah muai ati ku ti tusah lalu malut aku ngena pengaga. Nya alai aku enda tau enda bebunyi. Aku deka belagu muji Nuan, O Tuhan. Nuan meh Allah Taala aku. Aku deka meri terima kasih ngagai Nuan belama-lama iya. Bala menyadi semua, kena kita nyingkang, kena kita ngempun taun 2026 ti penuh enggau pemenang tu. Munyi ke ba Masmur 30 bagi 4, 11 ke 12, Belagu muji Tuhan. Kena kita ngemesai ngeninggi ke nama Iya siku aja. Laban Tuhan kitai, Tuhan ti kemari diatu enggau belama iya, tetap enggau kitai lalu belama-lama iya Iya enggau kitai. Amen. Pengasih Iya seruran enggau kitai. Lalu awakka pagi tu, lebuh kemaya kitai ka ngemesai ngeninggika nama Tuhan, meri terima kasih kena pagi tu enggau besampi muji ke nama Iya siku aja. Aram kitai besampi. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. Kami meri puji, meri basa, meri mulia ngagai nama Nuan siku aja. Oh, haleluya. Allah Taala Apai kami di surga Tuhan. Kami meri terima kasih laban Nuan ti semampai enggau kami hari kemari diatu enggau belama iya. Nuan Tuhan ti penuh enggau perkasa, Nuan Tuhan ti penuh enggau pemenang. Nyadi pagi tu Tuhan kami datai as a church, as a family, satu keluarga di dalam nama Nuan Tuhan Jesus. Kami deka nyerahka peribadi kami ngagai jari Nuan as a personal datai ngagai Nuan siku aja Tuhan. Awakka kami Tuhan bisi personal encounter ngagai Nuan ba taun 2026 tu Tuhan. Awakka pagi tu Tuhan, kami di, lebuh maya kami belagu ngemesai ngeninggika nama Nuan siku aja Tuhan. Pemenang datai ba kami, pengelepas datai ba kami, pengerai datai ba kami. Lalu Tuhan nama Nuan Tuhan dipuji, dikemesaika Laban nuan Raja atas semua ya Tuhan. Haleluya Tuhan pagi tu Tuhan. Dalam setiap lagu di pelagu kami ukai hanya di, uh, di pelagu aja. Tang semua ya Tuhan kami muji nama nuan. Kami ngam menak madah ke nuan. Nuan meh Raja dalam penghidup kami. Lebuh mai kami ninga jaku firman nuan. Jaku firman nuan yang meri pemenang penglepas ngagai penghidup kami. Benihnya bertumbuh dalam penghidup kami Tuhan. Nyalai pagi tu Tuhan. Tu meh kami Tuhan. Awakka kami mai piring ti idup ba depan Nuan siku aja. Semua ti pelagu kami, semua sembah kami, iya nya semua iya ngagai Nuan siku aja. Raja atas semua raja, semua iya Tuhan enggi Nuan siku aja. Terima kasih ke pagi tu Tuhan. Kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan siku aja. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami tu dah besampi. Amen. Haleluya. Ya. Puji Tuhan. Ya. Okey, jadi pagi tu minggu ti keterubah kita sampai kita terubah ba tahun 2006. Aku percaya tiap iku kita ngasai pengaga amen. Haleluya. Ya, aram kita muji Tuhan. Ati ku amat gaga. ya rindu ke aku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku Ya sekali baru ati ku amat gaga Amat gaga gaga enggau nuan Jesus Laban nuan selalu semaku Atiku amat gaga gaga enggau nuan Jesus Tegal nuan panganku meruan Ku angkat jari kananku Ku angkat jari kibaku Ku nyembah nuan Tuhan enggau pengabis ati Ku rindu ke Tuhan Jesus Tegal Iya rindu ke aku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku Ku angkat jari kananku Ku angkat jari kibaku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai Ku rindu ke Tuhan Jesus Tegal Iya rindu ke aku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku Ya sekali baru atiku amat gaga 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 enggau nuan Jesus Laban nuan selalu semaku Atiku amat gaga gaga enggau nuan Jesus Tegal nuan panganku meruan Ku angkat jari kananku Ku angkat jari kibaku Ku nyembah nuan Tuhan enggau pengabis ati Ku rindu ke Tuhan Jesus Tegal Iya rindu ke aku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku Ku angkat jari kananku Ku angkat jari kibaku Ku nyembah nuan Tuhan enggau pengabis ati Ku rindu ke Tuhan Jesus Tegal Iya rindu ke aku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku Ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku Haleluya. Ya, angkat kangau ke nama Jesus. Angkat kangau ke nama Jesus. Aram pada kekuasaan Kita ngaju kita gemetar Kalah semua tipu ya. Jesus atas semua ya. Nama Jesus tiang pemunti kuat. Nama Jesus benteng kubur ti teguh. Nama Jesus ngalahka semua musuh. Nama Jesus atas semua ya. Ya, nama Jesus. Nama Jesus yang pemunti kuat. Nama Jesus benteng kubur ti teguh. Nama Jesus ngalahka semua musuh. Nama Jesus atas semua ya. Nama Jesus atas semua ya. Nama Jesus atas semua ya. Haleluya. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh Tuhan Tuhan. Di pemadu badas sebab penghidup kami. Kami nemu Tuhan Jesus. Nuan meh pengering kami. Nuan meh kekuatan bab penghidup kami Jesus. Terima kasih Tuhan. Ya. Engkaulah kekuatanku. Tempat perlindunganku. Saat badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Biarlah Engkaulah kekuatan kami Tuhan. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Saat badai menerpa, aku Kekuatanku, sukacitaku. Terima kasih. Terima kasih Engkaulah kekuatan kami. Jesus Tuhan Tuhan Rajaku. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Dan segi abai Tuhan, Tuhan Jesus terjadi ke Tuhan kami. Lalu Tuhan yang patut kami dimuliakan Tuhan. Haleluya. Harap kita ngangkat ke suara kita pagi itu. Sehari itu pagi itu aja minggu ti terubah ya. Ajak kita begempuru begulai pagi itu. Bak tahun ti baru. Harap kita merinding ke Jesus. Pagi itu aku mai kita ngangkat ke suara kita. Harap kita ngangkat ke suara kita ngagaya. Ura bara basandala bas. Ura bara basandala bala bala bas. Terima kasih Tuhan. Oh. Sadara bala bala bas. Haleluya. Oh, kami sembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan Tuhan. Oh, haleluya. Rabashandala bala bala basu. Jesus Tuhan. Haleluya. Yes. Haleluya. Harap kita berlagu-lagu tu baru. Haleluya. Haleluya. Dimuliakan. Harap angkat ke suara kita. Awak kita berlagu hari hati kita pagi. Awak kita tinggi ke Tuhan kita. Haleluya. Tuhan. nerima semua iya. Nuan endang patut dipebasaka Tuhan, laban semua mulia endang enggi Nuan siku aja. Ida pagi tu Tuan Jesus. Terima kasih Tuan Jesus. Kami ulih berindik baka ke sehari tu Tuan Jesus. Nya ketegal pengasih Nuan. Nya ketegal pemanah Nuan Tuhan. Jesus, Nuan enda ngira Tuan Jesus. Tang Tuhan, Nuan endang chukup iya besai Tuhan. Haleluya. Haleluya. Pagi tu kitai deka nyediaka ati kitai. Kitai deka uh, ngambi perjamuan kudus kitai agi dalam hadirat Tuhan. Aku nyerahka awak tu enggau sedia pastor reverend kitai. Okey, kitai offering dulu. Dah nya kitai ngambi jamuan kudus. Okey, sediaka ati kitai. Kitai deka ngumpul pemeri kitai. Layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar, termulia. Layak dipuji, disembah. Layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar, termulia. Ya, layak dipuji. Puji, disembah. Layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar. Iya nya nama Nuan endang chukup iya besai. Lalu Nuan endang chukup iya temulia Tuhan. Awakka semua puji, semua basa hormat kami iya nya diberi kami ke Nuan siku aja pagi tu Tuhan Jesus. Ida Tuhan, terima kasih ke pemeri tu Tuhan Jesus. Apai, kami besampi Tuhan, Nuan deka melipat ganda ke Tuhan Jesus setiap pemeri tu Tuhan Jesus. Ida ba taun 2026 tu Tuhan Jesus. Tuhan, Nuan deka ngereja pengawa ajih Nuan Tuhan Jesus. Lalu Nuan deka melipat ganda ke setiap utai ti beri kami Tuhan Jesus. Lalu Tuhan setiap chari ti udah meri mega pagi tu Tuhan Jesus. Tuhan awakka Tuhan Jesus Nuan berkat lalu setiap utai ti diberi kami Tuhan enda pulai ngagai pengelebu tang Tuhan Jesus nya Tuhan Jesus dikena kami Tuhan Jesus melabu ba perintah Nuan lalu dikena ngemesai ngemulia negi negi ka Tuhan Jesus pengawa Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Awakka semua pemeri tu Tuhan Jesus ari ati kami nyadi ke piring ti chukup iya bebau renggut Tuhan Jesus. Diberi kami Tuhan Jesus ngagai Nuan siku aja. Terima kasih Apai, di dalam nama Tuhan Jesus Kristus Tuhan ku Juruselamat kami, kami dah besampi. Amen. Kita agi di dalam hadirat Tuhan. Awak kita terus nyedia ke ati kita pagi tu. Awak kita terus fokus Merening ngagai Tuhan kitai sebedau tu kitai ngambi perjamuan kudus. Aku nyerahka awak tu ngagai senior pastor kitai ngagai reverend kitai pagi tu deka ngiring kitai dalam perjamuan kudus. Pastor. Aku mai kitai aku mai kitai muka ngagai okay aku mai kitai muka ngagai satu Korean. Ba satu Korin 15 ayat ke 58 okay, ba ayat ke 58 uh, nyebut munyi tu nya alai menyadi kita dikerindu aku bediri tegap atau ke berdiri, berdiri teguh anang bekinsit kerja pengawa kita ke Tuhan laban kita nang nemu Pengawa ti kereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengelebu kita. Ba Pilipi satu ayat ke enam nyebut tu, Nya alai, aku netapka tu bakal Allah Taala ti ngemun ke pengawa ti badas tu mengkang ngereja iya datai ke tembu lebuh maya penatai Jesus Kristus. Ba Jamuan Kudus tu, kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan ti ba regang. Nama penemu pengawa iya nya? Penemu iya ti udah ngalahka semua kuasa pemetang, ti ngalahka semua kuasa dosa, ti udah ngalahka semua kuasa sumpah. Lalu diatu begulai enggau Tuhan Jesus, kitai bisi pemenang. Jamon Kudus, jaku Tuhan madah. Ya, jaku Tuhan madah ku ngambi nya ba satu um, Korin bab ti ke-11. Tu jaku Tuhan nyebut ba ayat ke-23. Laban aku udah nyambut hari Tuhan ajal ti diberi aku ngagai kita malam. Malam Tuhan Jesus dijual iya ngambi roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka roti nya lalu bejaku, Tu, tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingat ka aku. Perati leka jaku nya, gaga tu kena ngingatka penemu pengawa iya. Baka nya mega udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ti ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Ayat 27. atau ke 26. Reti nya genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Datai ke iya datai baru. Ayat ke 28. Nya alai genap iku orang ti patut genap iku orang patut ngabas diri empu dulu, udah nya baru makai ruti nya lalu ngirup iya atauka lalu ngirup ari mangkuk nya. Leka jaku Tuhan chukup jelas, chukup terang madah ngagai kitai, ruti tu lamang ke tubuh Jesus Kristus. Tubuh ti nyadika genselan, tubuh ti nyadika piring dinjukka Tuhan kena nebus pengidup kitai. Lebuh kitai ngambi iya, jaku Tuhan madah kitai bekunsika. Ba Injil John bab ti keenam bejaku kitai bekunsika tubuh iya. Lalu pia mega lebuh kitai ngambi ai anggur, enda ai anggur tu kena nanggamka sempekat baru Allah Taala. Sempekat ti bejaku ke pasal pengasih Iya udah chukup dikena tiap iku kitai ti arapka Iya. Nya alai dalam Jamuan Kudus jaku Tuhan madah, Awakka kitai ngabas diri empu reti nya belematika pengidup diri empu. Dalam Jamuan Kudus awakka kitai bebasaka Iya. Sapa ti tau ngambi jamuan kudus enda milih ari ni penatai kitai. Kitai ulih ngambi jamuan kudus asal kitai udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup kitai. Nama kebuah? Laban leka jaku Tuhan madah ba satu Korin sepuluh ayat ke 17. Laban ruti siti aja semua kitai taja kitai mayuh semina siku aja tubuh laban kitai bela bebagi ke ruti siti nya. Tiap tubuh iya ti dikumbai eklisia, kitai siti tubuh dalam Tuhan lalu kitai mega bekunsika semina siti tubuh iya nya Jesus Kristus. Lalu lebuh kitai ngambi iya, kitai bejaku ke pasal kitai nya siti tubuh di dalam Jesus Kristus. Reti jaku nya pengerindu Tuhan nya ti ngempung tubuh Kristus begulai di dalam iya. Aram kitai besampi. Tuhan terima kasih ke jamuan kudus pagi tu. Nuan ngingatka kami dalam jamuan kudus lebuh kami bekunsi ke tubuh Nuan, kami mega bekunsi ke pemenang Nuan. Kami mega bekunsi ke pengidup ti disemaya ke Nuan lalu bekunsi ke destiny ti diberi Nuan ngagai tiap iku eklisia. Lalu terima kasih ke ai anggur tu Tuhan. Ai anggur ti nyadika sempekat baru. Darah nuan nya nyadika sempekat baru kena nanggam nanggam semaya Allah Taala pengasih Iya ti pemadu besai ngagai tiap iku kami mensia. Nya alai aku besampi awakka nuan merekat. Jamuan kudus kami pagi tu Tuhan di dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami kami dah besampi amen aram kitai sama ngambi sertai ya. berikan hidup yang baru. Darahmu menyucikan, pulihkan hatiku. Kau nyatakan kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasamu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu. Yesus, kaulah segalanya. Karena salibmu ku hidup. Karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu. Karena salibmu ku hidup. Karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup melakukan mujizatmu di hidupku. Amen. Nang amat Tuhan ketegal regang nuan kami bisi pemenang ketegal regang nuan kami bisi pengidup Jesus lalu pengidup kami nang dilempai nang dipanggai semina ba nuan siku aja. Terima kasih ke pemanah nuan, terima kasih ke pengasih nuan. Oh terima kasih Tuhan laban nuan indah ba jamuan kudus tu ngingat ke kami pasal pemenang nuan. Begulai ngan nuan kami lebih ari pemenang. Begulai ngan nuan kami lebih ari pemenang. Tuhan terima kasih. Dalam nama Jesus, Tuhan kau penglepas kami, kami dah sampai semuanya buat. Amen, amen, amen. Tuhan berkat. Amen. Lalu uh, dia tu kita dekat ngangau ke bala uh, Children Church. Bisa Children Church kita bagi tak? Bisa ya? Okey, ngangau ke bala anak, datai ke mua. Okey, bekas lama kita dekat bersampi ke tiap ikut bala anak kita sebedau sidaya. Ngagai endua sidaya. Hey. Come. Okey, kita bersampi ke tiap ikut sidak ya. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap ikut bala anak ke ditu bak mua ditu Tuhan. Sidak ya cukup balat precious bak mua nuan. Dihargai oleh nuan Tuhan. Lalu sampai aku awak ke nuan merekat-merekat tiap ikut bala anak kami ke bak mua ditu Tuhan. Ngau leka jaku nuan, lebuh leka jaku nya diajal ngagai sidak ya nya ti nempak Nya ti ngaga, nya ti nyikap pengidup sida iya lalu nya mega ti meri penemu, penemu ti dalam ngagai pengidup sida iya. Nya ti ngasuh tiap iku bala anak kami Tuhan. Yes, sida iya terus betumbuh di dalam Nuan, terus. mansang di dalam nuan, lalu setiap semaya jaku nuan deka nyata nyadi ba tiap iku bala anak kami Tuhan. Tuhan terima kasih ke bala pengajar sida iya, cikgu sida iya, urapan baru terus dikenataika ngagai sida iya mega Tuhan awakka leka jaku ti pansut ari mulut sida pagi tu Tuhan nya baka lunga ti bemata dua Tuhan. Oh nya ti terus Yes ngering nyikap bala anak kami Tuhan nyadi anak ti nangi ngasi ke nuan. Terima kasih Tuhan dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semua nyebut Amen. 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 Okey, padah ngagai sepiak orang sepiak Tuhan kitai badas. Amen. Lalu uh, pemadas Tuhan Agi terus enggau kitai ba taun ti ke udah, terus enggau kitai ba taun ti ke baru tu, lalu pemadas Tuhan, Amen, endang udah chukup dikena kitai nempuh dalam semua utai. Amen. His grace is sufficient. Ya, lalu awakka taun tu, lebuh kitai nyingkang ngagai taun baru tu, iya nya Sunday ti keterubah atauka hari Minggu ti keterubah. Ya, kitai nyingkang ngagai taun 2026. Lalu, indah lebuh bala spend time sehari nya bejaku ke pasal nama tema taun 2026 tu. So, leka jaku Tuhan nyebut, lalu aku ka bejaku ke pasal nya tema kitai pagi tu. Bejaku ke pasal tu mah taun pemenang kitai. Padang terus pia, taun pemenang. Ingal agi taun pemenang. Lalu lebuh kitai nemu tu iya nya taun pemenang, kitai deka bepun enggau badas lalu ngujungka iya mega enggau badas. Reti jaku nya, kitai deka ngepunka taun tu indah bepun ari bulan Januari tu, bulan satu tu, terus datai ngagai bulan Disember, ya, bulan 12 nyenila. Nama utai ke dipeda kitai? Kitai meda pemenang nya enggau kitai. Padah enggau orang sepiak, pemenang enggau kitai. Inggal agi, pemenang enggau kitai. Ya, sebut pemenang enggau aku. Pemenang enggau kami sebilik. Pemenang enggau gerija. Pemenang enggau komuniti kitai. Pemenang enggau menua kitai. Amin. Kitai pechaya laban nya semaya leka jaku Tuhan ngagai kitai. Satu Korin ke dibacha aku tadi 15 ayat ke 57. Okey, satu Korin 15 ayat ke Okey, okey 57 aku diatu mai kitai bacha ngagai 57 ya. Tadi nya. Leka jaku ditu madah, tang beri terima kasih ngagai Allah Taala. Ya, sebut leka jaku, beri terima kasih ngagai Allah Taala. Ke udah meri kitai pemenang ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. So nama leka jaku Tuhan semaya diatu beri terima kasih. Ngagai sapa? Ngagai Allah Taala. Ngagai Allah Taala ke udah meri pemenang ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Peratika leka jaku udah. Nama reti jaku udah? Udahlah. Kan? Reti nya udah diberi iya dulu. Udah ditagaka dulu. Udah disediaka dulu. Padang urus pia udah disedia. Reti jaku nya, pemenang nya ungkup kitai. Sebut, ungkup aku. Lalu anang ngasuh kuasa pemetang, anang ngasuh utai ti ngelingi kitai ngambi pemenang nya ari kitai laban nya udah di ungkup ke Tuhan empu kitai. Amin. Peratika leka jaku ba Pilipi satu ayat keenam. Ba Pilipi satu ayat keenam nyebut tu. Okey, ba Pilipi satu ayat keenam, lalu aku nemu Allah Taala ke udah ngepun ke pengawa ti badas tu baka ke kita deka nembuka pengawa nya lebuh hari penatai Jesus Kristus. Aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Lalu aku nemu Allah Taala ke udah ngepunka pengawa ti badas tu ba kita deka nembuka pengawa nya lebuh hari Yes, hari Jesus Kristus. Peratika leka jaku nya lebuh hari Jesus Kristus. Ba kitai tiap hari iya nya hari Jesus Kristus. Amin. Tiap hari pengasih Jesus Kristus sebaka. Pengasih iya sebaka kemari, sebaka sehari tu, enggau sebaka selama-lama iya tauka belama-lama iya. You see, Tuhan ti ngemunka utai ti badas, ngemunka pengawa ti badas, iya enda Ba setengah jalai iya ngetu, padah ngurus piak enda ngetu. Tang Jesus deka neruska pengawa ti badas datai ke ba garis ke penamat. So, pegai pengamat leka jaku Tuhan tu. Amin. Padah ngurus piak, pegai semaya jaku Tuhan. Nah, ba jaku pem, uh, pemuk, uh, pemuka aku baka tu. Lebuh kitai ngepunka taun kitai, help me to ya this one. Lebuh kitai ngepunka taun, kitai ngaga perambu. Ya, kitai ngaga perambu, ngaga tuju pengidup, ngaga target kitai, nama-nama target kitai nya nang amat. Tang ba kitai ti ngelala Allah Taala ba taun 2026 tu ukai semina taun aja ba kitai tang taun tu iya nya taun pemenang nitihka semaya Allah Taala nitihka sebut jaku iya ngagai kitai. Amin. So ukai pemenang ti datai ari pengering mensia. Ukai. Iya, tang pemenang ti datai nengah Jesus Kristus. Nengah sapa tadi? Nengah Jesus Kristus. Reti leka jaku nya, pengering ti bisi ba kitai, kengka duit ringgit, talenta, nama-nama ti bisi ba kitai. Menyadi dalam Tuhan, kitai enda ulih ngelempai manggaika pengidup ba semua utai ke ulih dipeda kitai nya. Amen. Lama kebuah laban semua utai ke dipeda, utai ke diasai, utai ke disium, utai ke didinga kitai nya, utai nya ulih lenyau. Tang jaku Allah Taala enda lenyau. Semaya iya enda lenyau. Pengawa iya ti badas enda lenyau. Jaku Tuhan madah, Baka ujan ti labuh nuju ke tanah, baka nya mega leka jaku iya labuh nuju ngagai ati eklisia, reti nya anak Allah Taala. Amen. Sapa eklisia? Sapa anak Allah Taala? Ka lima iku aja orang nyebut kitai atau aku. Okay. Sapa anak Allah Taala? Amen. Beri sampal agi lalu yakin agi. Lalu lebuh kita nyebut nya, declare nya. Okay, in the spiritual realm, reti nya madah ngagai udara, reti nya kita confess. Okay, yes. Semua jaku nya, semaya nya ngi aku. Kan jaku Tuhan, kita mesti ngaku ya. We must confess it. Kita mesti ngaku ya. Amen. Yes. Now, Tiap iku kitai deka ngepunka taun enggau badas lalu ngujungka iya enggau badas. Ukai semina deka ngepunka kering aja tang kitai datai ke penamat mega agi kering. Ukai semina pun aja kering. Okey, mayuh orang bisi energi semina pun iya aja. Okey, baka orang ke belanda deh. Ba mulai iya pelanda nya laju iya. Tang nu tengah nu ujung nyin dulu lubah selubah ya nyu tendul setendul ni energi iya nya tadi, ni pengering iya nya tadi. Okey. Menyadi padah ngagai orang sepiak. Pemenang kitai datai enggau ujung. Pengering kitai datai ngagai ujung. Reti ujung iya nya garis penamat. Selinting kitai iya nya kitai bepun ba Januari tu, bulan satu tu. Lalu nama utai kena peda kitai bulan 12 ila. Menyadi dalam Tuhan. Dinga tu, target bulan 12 nyin ditentuka ulih langkah kitai keterubah ba bulan Januari tu. Bisi orang ninga aku? Yes, semua pemanang enda datai te bekenya aja. Semua berekat enda datai bekenya aja. Okey, iya ditentuka enggau langkah kitai. Nama langkah kitai keterubah. Amen. So, leka jaku Tuhan ya baka ke disebut Paul ditu, baka ke sebut Paul ba 2 Timothy. Okey, ba 2 Timothy Okey. 4 ayat ketujuh. Aku dah bebenal belaban. Aku dah datai. Okey. Aku dah datai ba adan. Lalu aku agi mengkang bepanggai ba nama? Ba pengarap. Nama reti leka jaku ditu? Aku udah bebenal belaban. Nama reti jaku bebenal? Bamat amat. Bambis ke tulang, bambis ke pengering, bambis ke nama utai ke ba kitai. Nya kebuah jaku Tuhan madah, bekeni ke kitai rindu ke Tuhan. Kitai rindu ke Tuhan enggau pengabis ati, enggau pengabis pengering. Amin. Amen. Enggau pengabis. Nama reti jaku pengabis dah? Pengabis iya lah. Ya, enggau naka ulih iya. Kan jaku Tuhan munyi tu, dini nu ati kitai dia, nu pengering kitai dia, kitai beamat-amat. Enda ya? So, utai ke dipeda kitai, iya nya semaya jaku Tuhan. Bepegai, bebenal. Ya, Paul madah, okay, bebenal belaban. Nama reti jaku belaban nya? Reti nya betempuh ngutai kan? Betul kan? Betempuh ngutai kan? Ya, reti nya kitai bisi lawan. Ya, nama utai dilawan kitai ba dunya tu mayuh macam. Kan? Utai ka nekul, utai ka nangul, utai ka nyadi road block. Tang dalam Tuhan, padah ngulus pia, nadai road block. Ya, dalam Tuhan semua road block nya udah dialah oleh Tuhan. Amen. Nya kebuah ba Isaiah madah, semua bukit udah dirata ke iya magang. Semua lebak udah diisi ke iya magang. Lalu nama utai disedia ke iya? Jalai raya. Nama-nama jalai raya nya? Berekat. Amin. Pengidup ti meruan. Nya jalai raya nya. Indah leka jaku iya disebut aku ba ujung taun tu tadi. Dinga jaku iya Tuhan madah, Anang meda utai ke belakang tang terus merening ke mua. Amin. Laban lebuh kitai meda utai ke belakang, utai ke belakang ulih ngejil kitai. Ya. Indah pemujur kitai mega anang diau ba pemujur ti ke udah laban Tuhan deka meri kitai pemujur ti baru ba taun 20 20 berapa? Enam tu. Amin. Taun 2026 tu Tuhan deka meri kitai pemujur enggau lebih agi. Tang ti nuan terus merening ke belakang baka orang ke deriba. Okey, lebuh sida iya deriba, kala orang deriba merening ke belakang belama? Kala atau ke bisi? Bisi atau ke nadai? Enti orang merening ke belakang deriba muto nama penyadi dah? Ha? Penyadi iya mayuh enggau penanggul di depan ulih nganti kitai. Iya kena dipeda kitai. Amat enda? Ya, muto kitai tebimbing mega enda dipeda kitai. Ya. Lalu lebuh iya tebimbing-tebimbing nama penyadi? Ambi amu te tisi nya lagi dah. Manah iya mina tisi nya aja. Enti iya nyu terus gin nama penyadi. Ya. So, dinga tu. Pengidup ba dunya tu baka ke belaban. Tang temu mah. Tuhan enda ngawakka kitai kediri. Sapa nama iya? Ime. Nama reti Immanuel? Allah Taala enggau kitai. Ya. So, lebuh kitai ngemun ke iya, enggau badas, leka jaku Paul dia madah, aku udah datai ba adan. Kitai mega terus datai ngagai adan kitai. Lalu aku agi mengkang bepegai ba pengarap. Reti nya, sebut Paul ditu, kitai ngemun ngeringka pengidup kitai baka lumba, ya, pengarap ti kering, pengarap nya enda tenul datai ke ujung iya. Amin. Pengarap nya enda tenul datai ke ujung iya. Pengarap nya enda dichemalka iya enggau utai ti ba dunya tu. Ba dunya tu mayuh utai deka menchemal atauka deka ngeruhka pengarap kitai. Padang urang sepiak anang ngasuh pengarap kitai dikeruhka. Bisi jaku kitai Iban dikeruhka okey dipegulai ke menya dah okey. Ya dikamahka. Anang reti jaku nya bejimat kitai ngemata, ngintu, meda pengarap awak ke pun enggau badas lalu ngujung ke enggau badas. Amin. Now, lebuh kitai masuk ngagai taun pemenang tu, bisi lima iti. Okey, bisi lima iti kunchi ti deka diajar aku, deka dibai aku pelajar kitai begulai pagi tu. Nombor satu, ya, nombor satu leka jaku dia anang bekinsit, berdiri tegap. Aram inggal kitai nyebut tu. Satu, dua, tiga. Nama reti leka jaku anang bekinsit? Ingat lagi, nama reti jaku anang bekinsit? Anang engkebut, okey, fokus, okey. Nama reti tegap dah? Tegap. Okey, kering. Kita maca Epesus 6 ayat ke 10 ngagai 11. Kita maca nya begulai ya. Leka jaku nya aram 1 2 3. Ke pengujung iya, Kering kediri dalam Tuhan ngena pengering kuasa Iya. Perati jaku nya. Ngena sapa? Ngena pengering kuasa Iya. Iya ai ti besai, huruf besai. Nama sapa ai nya? Jesus. Ayat 11. Satu, dua, tiga. Rasuk ke semua senyata Allah Taala ngambika kita ulih ngelaban akal sapa? Akal sitan. Teruskan. Okay. Au. Eh, TV nya nadai, okay. Ya, okay dah. Okay. So leka jaku dia madah rasuk ke senyata Allah Taala ngambika kita ulih ngelaban akal sitan dalam pengidup sereta di dalam pengarap ribut kudik deka datai. Dinga lebuh kitai betempuh enggau dunya tu mayuh macham cabaran ba mua kitai. Dikesemak ke leka jaku dia indah ribut kudik deka datai. Nama reti jaku ribut kudik dah? Ya, penguji deka datai. Okey, utai ke ba mua kitai mayuh macham utai. Okey, tekanan, cabaran, mayuh macham. Tang ingat ke leka jaku tu, pemenang deka diempu sida ti kering. Pemenang deka diempu sida ti tegap. Bisi orang ninga aku ti nama tadi? Ti kering, ti tegap, enda bekinsit. Dini enda aku ngambi tu? Daniel 11 ayat ke 32, lebih agi ba King James Version ti nyebut munyi tu, Ngagai sida ti ngelala Allah Taala, sida nya ti tegap, leka jaku dia madah, sida nya deka ngereja pengawa ti besai. English King James, Those who know their God, they will do great exploit. Tang ba bahasa dia nyebut, mereka yang mengenal Allah mereka, mereka akan bertindak. Okay? Kitai ti ngelala Allah Taala, reti ngelala Allah Taala sida ti ngelala lalu penegap. pengering sida iya dilempai ke ba Allah Taala sida iya begulai enggau Allah Taala sida iya ulih ngalahka semua macham penguji, semua cabaran ba dunya tu. Bisi orang ninga aku? Kati kitai betempuh enggau cabaran? Bisi atau ke nadai? 100% bisi. Enti orang nya ngumbai diri empu nadai dicabar utai emm aku enda nemu dini endo iya ba dunya tu atau ke dunya hayalan. Okay. Ya. Cabaran mengkang mayuh. Cabaran baik nya ba pengidup individu, ba endur kitai ke kereja, ba ba bala nembiak ba endur ke besekula. Buka aja TV macam-macam diatu bully mega bisi kan? Amat enda? Okey, ba sekula sida ti besekula nyangka kurang duit kini, kurang belanja kini, bakih kini, cikgu kini, macam-macam. Ba endur ke bekereja, ba endur bekereja bisi mega bakih kena nemu Tuhan macam jaku, bisi mega gusip kedua iya, bisi gusip. Bisi iya. Okey. So nama agi macam-macam kan? Amat enda? Ba ruang bilik dah, bisi mega anak ka ninga, bisi mega enggai ninga. Bisi orang ninga aku? Enda semua semua anak nya melikat magang. Diri ke jari. Anak sapa ti melikat magang? Okay. Nai ha? Indah nuan ngasuh munjung munjung. Anak, uji nuan muai uh, nama nya uh, sampah tu kin. Au ko ya, tang lemai lagi bedau menya. Padah ngurus pia, ukai aku nya. ya. Lalu mak ai madah, anak, uji peda di bed de nya nak dadu ke mana adu ke nya lagi au. Malam lagi pedau bedau menya dia dah. Kan? Ya. Gari tikau kin kitu semua nama nya dah. Ha? Padah ngurus pia, ukai ngi aku nya. Ha? Okey. ya. Udah mandi, udah mandi. Tikau kin garik semuanya tikau kin. Anak ku indai ya, adu manahnya. Eh lagi ku ngadu ke indai, lemai lagi agi punya bedau dia dah. Enti indai nak ngambil ya. Ya. Halo. Padang ngurus pia. Okey ngi aku nya pia. Amen. So, nam ya, dinga tu. Tang taun tu, padang ngurus pia. Taun tu taun pemenang. Ingat lagi, taun tu taun pemenang. Bepun dari bulan Januari. Ba utai ti simple dulu bala anak, lebuh indai ngasuh kita ngemas endur kita tinduk, pasti ke nya sebedau nurun sekula dikemas dulu. Anang ka nurun sekula nadai hari ku indai nadai hari. Ha reti nya iya da laun dani. Ya. Padang urang sepiak Aku deka bepun enggau badas. Amin. Yes. Udah nya dia beri indai iya belanja. Beri indai belanja. Nak, tu tu, tu kena dek meli nama pemakai dia lagi au. Okey. Nguya utai bukai dia beli ukai pemakai iya. Padahal ngurus pihak nadai jaku nya. Ya. So, Nya ngurang ke biak. Ni kitai ketuai besai dah. Ya. Kada dah mayuh agi penguji dah. Kada dah mayuh agi cabaran lah. Naik buah kitai ya niuk ke utai ti you know, kitai bepun ari utai ti kemit dulu. Amin. Yes. Now, kemari bala pastors begulai bejaku ke pasal nama cabaran kitai ba depeda kitai. Taun ti ke udah, kitai meda cabaran nya. Tuhan ngangkatka kitai lalu meri kitai taun pemenang 2026. Nama utai ke dipeda kitai cabaran kitai? Ya. Taun nya kemari Tuhan nyebut, Yes, awakka CBC nyadika sumber nama? Resource center. So bekeni ke enggau nya nama ti kumbai resource dah. So taun tu Tuhan meri langkah ti kedua. Okay. Nyangka aku deka berandau enggau bala ketuai enggau lebih agi kini ba meeting tu ila. Okay, lagi siga sida bersih announcement ni maya ketuai meeting. Tang bejaku pasal langkah ti ka diambi. Laban ingat langkah nya nuju ngagai target kitai betul? Tang setiap target mesti bepun ba langkah ti keterubah, ukai semina nyebut aja, ukai semina angan-angan pak jenin aja, tang kitai deka ngereja utai ari langkah ti keterubah ngagai langkah ti kedua, ngagai langkah ti ketiga, tang kitai bisi juluk, tang kitai bisi visi ke diberi Tuhan ngagai gerija kitai. Amen. So gerija kitai ukai semina maintenance aja. Tang kitai bisi juluk besama. Nya kebuah nama reti leka jaku tegap. Reti leka jaku tegap iya nya enda bekinsit. Ya, enda bekinsit ketegal cabaran, ketegal takut. Okey. Tauka Runding orang bukai ti enda sebaka enggau runding nuan. Lebuh orang nikau kebuah runding nya, okay, dia nuan nyau bisi question mark enggau leka jaku padah Allah Taala. No. Enda takut ketegal penguji ti sementara. Padah enggau sepiak, enda takut ketegal penguji ti sementara. Ini Unjam ke urat kitai. Amen. Unjam ke urat nama pengarap kitai ba Jesus Kristus. Kitai ti ngelempai manggai ke pengidup kitai ba Tuhan. Unjam ke agi, kering ke agi urat nya. Anang ngasuh mimit ribut urat laban nadai aku bisi istilah ke suba nang amat. Aku bisi nama buah nya rungan okey rungan ba ba rumah aku din ya rungan nya mit pun iya tang buah iya lebat ya sekali ku meda teka chundung chundung tudah tuai dah laban ba nya udah nya chik iya ke siti udah udah rebah peda urat iya enda tentu dalam urat iya enda tentu dalam. Menyadi, anang semina deka ke buah. Buah dipeda, pengawa kitai dipeda, tang nentuka buah nya iya nya urat iya. Urat pengarap kitai. Amin. Bisi orang ninga aku? Nama ti nentuka buah nya kering, buah nya betumbuh? Urat iya. So awakka urat pengarap kitai terus diunjamka kitai dalam belama. Ya, anang kena penguji mimit nyau mengkakai indai lalu ninggalka pengawa, ninggalka pelayanan, ninggalka utai ke diasuh padang urus piak. Nadai jaku ninggal. Amen. Padang urus piak ketup lelabi bisi. Okey, nama ketup lelabi dah? Reti nya enda ngelengka datai ke muchul. Amin. Haleluya. So ba semua satu ayat ketiga nyebut baka orang nya orang nya lebuh kita ngunjam ke pengarap ba leka jaku Tuhan, orang nya baka kayu ti ditanam ba tebing sungai ti bebuah ninting musim lalu daun iya nadai kala layu. Iya Mujur dalam semua utai ti dikereja iya. Bisi orang ninga aku? Lebuh kitai ngunjamka urat pengarap, ngunjamka penemu kitai ba leka jaku Tuhan, menyadi dinga kitai enda takut ke kemarau datai. Nama istilah dikumbai kemarau dah? Nama utai ke kumbai kemarau? Ya. Ya, kemarau nadai ujan, tang ba leka jaku Tuhan ba rohani nama reti kemarau dah. Ya. Enti menua nya kemarau, nama reti? Ka bebuah utai dia, ka mansut ka sil, semua utai ke ditanam kitai ka ka? Enda, nadai. Ya. Tang Tuhan madah. ngagai kitai ba menua ti kemarau ti pasil. Enti nadai ai, enti nadai pengidup Tuhan meri ai, meri sungai ngagai kitai. Amin. Yes. Lalu nya kebuah leka jaku tu madah ba pengujung perati, semua pengawa ti dikereja kitai deka mujur magang. Nya ukai jaku aku nya, jaku Allah Taala. Adaka kitai tu bepanggai, bepegai, bepaut, ngelempaika pengarap kitai ba jaku Tuhan? Sampi aku, awakka kitai amat-amat bepegai, bepanggai ba nya. Laban nya semaya iya. Taun pemenang, pemenang enda datai ngagai kitai pia aja. Iya mesti diusahakan. Amin. Leka jaku Tuhan madah, enti kitai nemu pengamat, pengamat nge lepaska kitai. Ya, enti kitai nemu pengamat leka jaku Tuhan, leka jaku nya ti ngelepaska kitai ari kitai ti nadai pengarap, ari kitai urat urat pengarap kitai, urat penemu kitai nya pabuk. Nya kebuah ba Hosea empat madah ngagai kitai, Umat-Ku deka runtuh, deka rubuh enti sida iya kurang runding, enti sida iya pabuk runding. Wow. Indah Jesus, lebuh Jesus bejaku ke pasal jamun kudus pagi tu tadi ya. Ba John 6 ayat ke-60 nyebut, okay, leka jaku dia Jesus bejaku ke pasal tubuh iya betul. Lalu keda bala ukai murid ke-12 orang bukai nyebut utai munyi tu, bacha 66. Leka jaku kelalu mal. Mal ajal ti bansa tu udah nya sida iya lari ari Tuhan Jesus. Laban sida enda nemu pengamat. Nya alai kebenaran ti diajar Tuhan Jesus, jamuan kudus nya dikumbai sida iya Jesus ngajar makai isi mensia. Laban Jesus bejaku pasal bekunsi ke tubuh iya. Runding enda nemu Tuhan. Enda dalam lalu ku dikumbai ajar ti mal ngasuh sida iya lari. So jaku Tuhan madah, tang enti kitai bepegai ba pengamat nya, dia kitai bekunsi ke pemenang Jesus ba regang. Amen. Yes. Now, leka jaku ditu, pemenang datai lebuh kitai bediri tegap dalam pengarap. Anang ngasuh munsuh ngalahka nuan. Anang ngasuh nama? Anang ngasuh munsuh ngalahka nuan. Amen. Terus kering dalam sampi. Bediri tegap ba jaku Tuhan. Anang bekinsit ba kangau iya. Padang ulih sepiak, anang bekinsit ba kangau Tuhan. Poin yang kedua, leka jaku dia madah, kitai bisi roh pengarap. Padang ulih sepiak, kitai bisi roh pengarap. Enti kitai nadai pengarap, nama jaku Tuhan nyebut? Enti kitai nadai pengarap, nama nama ku jaku Tuhan? Mati bah. Kan? Nah ya. So, pengarap. Tiap iku kitai bisi roh pengarap. Jesus, iya ti diterima kitai dini enu iya? Ba ati kitai. Kitai diadaka, roh kitai diadaka baru ulih roh iya. Lalu dalam kitai bisi roh pengarap. 2 Korin 4 ayat ke-13 nyebut, sebut leka jaku 2 Korin. Okey, 4 ayat 13 aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Tang kami bisi roh nama? Pengarap. Baka ti ditulis dalam Bup Kudus. Aku arap, nya alai aku bejaku. Kami mega arap, nya alai kami Yes. So perati ke leka jaku tu. Kitai arap lalu dia kitai deka bejaku ke pengarap kitai nya. Amin. Confess iya. Nyebut iya. Madah ke iya. Laban ti kitai nadai pengarap, mati. Ya, kitai enda tekereja ke utai. Tang pengarap nya, nya ti ngasuh. kitai kering, tegap. Amen. Mujur dalam semua utai. So pengarap ukai semina arap dalam ati tang kitai deka nyebut iya, madahka pengarap nya ngagai orang bukai. Laban ti nya semina ba kitai aja, kitai aja ngempu tang lebuh orang bukai dah. Tuhan madah kitai mesti bekunsi ngagai orang bukai. Amen. Dikumbai kitai keluarga dalam Tuhan. Bisi orang ninga aku? Ti sapa? Keluarga dalam Tuhan. Ya, dinga Jamuan Kudus tadi ngingatka kitai. Taja kitai tu mayuh, tang lebuh kitai arapka Tuhan Jesus, ngambi Jamuan Kudus ti sama, kitai nya siti tubuh di dalam Tuhan. Ya, dalam Tuhan. So pengarap ukai semina arap dalam ati aja, tang deka nyebut tau disebut madahka utai nya pengarap kitai nya ngagai orang bukai. So roh pengarap arap ngagai semua semaya Allah Taala sebedau kitai meda iya. Ya sebedau kitai meda iya. So pengarap meda pemenang indah sebedau perang start. Bisi orang ninga aku? Sebut pengarap meda pemenang indah sebedau perang start. Ya, erti leka jaku nya, ya, sebedau utai kitai ngereja utai, kitai udah meda nya. Kitai udah meda nya pemenang enggau kitai. Amin. Yes. Chunto, lebuh kitai ka ngaga bangunan, ni nemu bangunan kitai ditu ila? Okay. Semua endur kitai duduk tu no parking magang. Tingkat satu endur kitai besembiang. Tingkat dua nyadi OPS kini. Endur training kini aku enda nemu. Tang utai ke temu aku, lebuh Tuhan nyebut utai nya bayangan nya udah dipeda. Bisi ne meda aku? Bisi kita meda utai ke disebut aku ditu? So, ngasuh kita meda nya nyata agi, nyangka ngasuh arkitek ke nindro iya. Dia utai nya tepeda agi ga. Ya. Lebuh kita tepeda ke iya, pengarap kita nyu betambah agi ga. Lebuh pengarap nyu betambah agi, dia langkah nuka degaga mega. Wow, tim deka digaga mega. Ya. Bisa orang ninga aku? Yes. Kati utai nya ulih? Lima iko nyebut ulih. Okey, kati utai nya ulih? Yes. Haleluya. Now, pengarap meda pemenang indah sebedau perang start. Pengarap nyebut gerai sebedau pengerai datai. Amin. Yes. Kitai madah ke ngagai ngagai bala ti sakit nyebut enggau pengarap, aku gerai. Sebut aku gerai. Amin. Yes. Sebut nya enggau pengarap belama. Anang nyebut munyi tu, aku gerai. Agi pedis ga perut aku tu neh. Aku gerai. Agi pedis ga ngelai aku tu neh. Aku gerai. Agi pedis kepala aku tu neh. Okay. Sebut belama. Confess iya belama. Amin. Bisi orang ninga aku? Anang nitih ke pengasai. Padang orang sepiak, anang nitih ke pengasai. Tang nitih ke pengarap. Amin. Bisi orang ninga? Ya, mesti nitih ke pengarap. Anang nitih ke mood nuan. Ya, dia mood kitai nak manah, nak manah pengarap kitai nya lagi dah. Anang pada ngau sepiak anang. Okey, nitih ke mood, nitih ke ai pasang, ya pasang surut, mayuh macam kena nerang ke nya ya. Okey, pada ngau sepiak anang ngasuh pengarap nuan pasang surut. Ingal agi, anang ngasuh pengarap nuan pasang surut. Ya. Nemu ai pasang, nemu reti nya? Nemu ah, okey. Okey. So, menyadi dalam Tuhan awakka pengarap tu terus datai ba kitai. Now, pengarap beterima kasih ngagai Tuhan. Sebedau saut datai. Amen. Pengarap kitai beterima kasih ngagai Tuhan sebedau saut nya datai. Reti nya, kitai udah ngaku, Tuhan terima kasih nuan udah ngeraika aku. Tuhan terima kasih udah nuan udah nyaut sampi aku. Tuhan terima kasih. Ya, yes, taun tu nuan meri aku pengawa. Nuan meri aku kereja. Tuhan terima kasih taun tu nuan meri aku boyfriend. Tuhan terima kasih taun tu nuan meri aku bini. Iya ke agi sekula anang anu goi nempiak bau pangan diri au. Iya tu udah bekereja tau tau ditempiak au. Okey. Bisa ninga aku? Yes. Ya, Tuhan terima kasih. Amin. Tuhan terima kasih. Anak aku lulus dalam semua peresa iya. Wow. Tuhan terima kasih. Nadai mirah agi. Amin. Bisa ninga aku? Sebut munyi tu ke apai-apai enggau indai. Tuhan terima kasih anak aku ngasi amat ke aku taun tu. Amin. Yes. Itu ga. Tuhan terima kasih. Bini aku enggau aku gawa mat enggau pangan diri taun tu. Amin. Yes. Sampai kitai deka ngaga malam romantik nya ya. Okay, ni maya nya. Nyangka Valentine Day kini. Okay, ngasuh ah, lagi aku berandau enggau bala Ambassador Plus, Boboy ah, Ryan ya. Okay. Yes, udah nya sida nya nama kebuah nak pengawa nya. Iya nya sida iya ngasuh apai enggau indai sida iya semak sesemak enggau pangan diri. Amin. Aku nanya kita anak, Rindu kita enti apai enggau indai kita mengkang jatuh cinta belama? Rindu kan? Tang enti kita okay, meda apai enggau indai kita mengkang nah jaku dalam Iban au becherege belama. Okay, nama reti jaku becherege pastor? Bepantuk belama. Okey. Ka kita anak meda apai enggau indai mengkang bepantuk belama. Pantuk nya istilah manuk nya. Enti bepantuk nu nadai bulu manuk nya lagi nama penyadi? Ha? Dia penyadi iya tu iya. Iya penyadi nya tu laban udu bebantuk dia tu nyu kedut sekedut lagi dah. Susah ati ba. Kan? Tang ti iya mengkang gauk mengkang gaga. Enda ga leka jaku munyi tu. Um Ati ti gaga nya nyadi ubat ti bisa. Awit muda iya nya lebuh sida iya mengkang gawa ke pangan diri. Rindu ke pangan diri. Amin. Bisi orang ninga aku? Nah, malam romantic night kitai deka ngaga Iklan lalu orang ke baru kawin apin lama ti ke udah okey gamal iya chukup badak badas action chukup mega bisi okey nya nyadi taritan ke ngagai ngagai orang tang ukai ungkup muda mudi okey tu ungkup apai enggau indai aja. Ya, bisa deh ninga aku. Tang ambassador plus nyadika ketuai sida ya. Laban mayuh dikumbai kitai um, nama movie Kristian diatu ngasuh utai nya uh, ulih dipenjadika kitai. Amen. Bisa deh ninga aku. Nama kebuah laban CBC kitai rindu deka meda keluarga bahagia. Mbah ligai ba ruang bilik. Serega ba ruang bilik. Amin. Bisi orang ninga? Roh Kudus ba ruang bilik. Nama tema Roh Kudus? Roh kudi, roh ngeransi enggai nyadi iya beperang peperangan dunia ketiga udu nyadi lagi. Enggai nyadi. Padang orang sepiak enggai nyadi. Okay. So ingat jaku tu. Taun tu taun pemenang. Amin. Tang pemenang bepun ba ruang bilik. Ruang bilik ba pengerai nya ti ngasuh gerija ba pengerai. Gerija ba pengerai nya baru sida iya meri pangka ti besai ngagai komuniti. Amin. Yes. Enti enda kitai nadai meri kesan mimit, impact mimit. Ya, ni garam dah, ni penampak dah. Garam enda masin agi, penampak enda terang agi. Tang CBC tu sampi aku taun pemenang tu iya nya taun garam kitai. Yes. Mayuh agi ikan masin digaga, mayuh agi kasam ulih. Okey, manih manis agi lauk kitai padang sepiak manis agi lauk. Okey, kelalu mayuh ikan masin enda manah ga tubuh okey padang sepiak nentu manah kelalu mayuh ikan masin. Okey, padang sepiak kelalu mayuh kasam enda manah ga anang makai kasam mayuh. Okey. Ya. Tang ti nadai garam enda manis ga lauk nya neh ya. Bisa deh ninga aku? Yes. So awak ke istilah jaku tu pengidup kitai baka garam ti ngemanis ke lauk. Amin. Nya mah pengidup kita, pengidup aku, pengidup tiap iku kitai. Nyadi garam ti ngemanis ke lauk. Ba taun pemenang tu, awak ke leka jaku nuan setuju enggau pengarap nuan. Nama kebuah aku nyebut nya? Awak ke jaku nuan. Reti nya utai ti dikonfes kitai, utai ke diaku kitai, utai ke disebut kitai sebaka enggau pengarap kitai dalam nyin. Ya, ingat pengarap tadi? Yes. Enti nadai pengarap, tusah kitai deka mindah ke utai. Nau, tang enti kitai bisi pengarap, jaku Tuhan madah enti kitai bisi pengarap mesai igi lekan sabi, kitai ulih mindah ke bukit tu. Amen. Reti nya ngalahka penanggul. Okay. So pengarap beguna. Pengarap beguna. Tang enti kitai nadai pengarap, sebedau beperang nyu udah ngaku diri empu alah, nama penyadi deh? Nadai tekereja ke utai. Ya. Enti kitai nadai pengarap, sebedau kitai bejurai ke pasal visi kitai, madah ngagai pangan diri nadai jalai nya. Pandai orang temesa nya ada nyebut utai munyi tu nya. Enti kitai nebang kayu, peda meh kapak kitai deh. Ada ka kapak nya besai atau ke mit. Enti kapak kitai nya mit, mit kayu ulih tebang kenu ko iya padang urang sepiak nadai jaku nya dah. Laban nama jaku Tuhan madah ngagai kitai, nadai betiu ke kapak ti mit ti besai. Iya iya betiu ke, iya besebut ke, nuan bisi pengarap ke nadai. Nama reti jaku pengarap dah? Pengarap nya baka Peter. Ingat Peter lebuh iya meda Jesus bejalai atas ai. Jesus, asuh aku bejalai. Tuhan Jesus madah, bejalai meh. Lalu Peter lalu nyingkang kin. Okey, lebuh iya nyingkang kin, satu ulih. Dua ulih. Ai nyadi kering. Tiga ulih. Udah nya peda iya gelumbang nyin, apu gelumbang datai ku iya. Gelumbang nya lalu challenge pengarap iya. Pengarap iya nyu tendul. Iya enda fokus, iya enda merening ngagai Jesus, iya meda ngagai gelumbang. Nama penyadi Peter? Tenggelam. Nyu manah iya nama tenggelam aja. Nyu ka lemas tudah Peter. Iya nyu ngangau, Tuhan Jesus nulung aku. Tuhan Jesus chukup badas. Tiap suara anak ti ngangau ke iya, iya ninga. Amin. Yes. Tuhan ka ngasuh kitai ngeringka pengarap kitai. Ya, so nya alai menyadi dalam Tuhan. Awakka kitai nyebut enggau pengarap kitai. Ya, awakka leka jaku nuan setuju enggau pengarap nuan. Sebut mah menang ukai alah. Padah enggau sepiak, sebut mah menang ukai alah. Sebut mah pengarap ukai penakut, ukai kakang ati. Padah enggau sepiak, ukai kakang ati. Sebut, Aku bisi pemenang di dalam Jesus Kristus. Amen. So, lebuh roh pengarap ngalahka penakut, nuan tepedaka utai ti sebedau ti bedau dipeda nuan nyata nyadi. Amen. Pengarap. Aram kitai bediri. Ba minggu siti ngila kitai deka nampung iya. Tiga, empat, lima, lima ngagai lima ya. So awakka pagi tu kitai ngingatka diri empu. Ya. Kitai ngemai tu inah ngagai okay bala menyadi kitai. Okey, kitai mayuh menyadi agi ari Kenawit mesti Britain bisi ditu, bala ba Sibu ari Sri Aman mega bisi ditu. Okey, nemuai ngagai kitai. Ya, uhh pegai jaku tu mega. Amen. Taun tu iya nya taun pemenang. Tang taun pemenang ditentuka enggau nama tadi pengarap kitai. Pengarap kitai ti dilempai ke ba jaku iya, ba semaya jaku iya. Pegai jaku nya. Awakka kitai nyingkang enggau pemenang Tuhan. Anang sekali-kali sebedau kitai nyingkang nyudah ngaku diri empu alah. Sebedau kitai nyingkang nuna ngaku diri empu nadai jalai kitai ulih ngereja nya. Anang merening diri empu. Anang merening pengelemi. Anang merening pengurang, anang merening penimpang kitai. David lebuh iya betunga betunga mua enggau Goliat. Soldadu orang Israel getal-getal magang lebuh iya ninga suara Goliat. Ya deka nyerang sida, deka uh, um, nama nya ngema sida iya. So, tang David enda merening Goliat. David merening Allah Taala ti udah enggau iya ngalahka beruang, ngalahka rimau. David sebedau nya iya dichiri, iya bisi Roh Kudus Tuhan. Menyadi penudi ka disebut aku baka Joshua enggau Caleb. Leka jaku English madah munyi tu dia. They have one kind of spirit. Joshua enggau Caleb bisi roh ti nyelai dibandingka enggau orang bukai. Tu sampi aku, tiap iku kitai bisi roh ti nyelai. Nama roh ti disebut nya tadi pui nombor satu, roh pengarap. Nya roh ti nyelai. You and me, nuan enggau aku bisi roh pengarap iya ke datai ari semaya leka jaku Tuhan. Nya alai pagi tu, awakka roh pengarap nya. Utai ke disebut kitai mesti sama enggau pengarap ti dalam ati kitai din. Tuhan terima kasih ke pengamat jaku nuan Tuhan. Nuan nemu tiap iku bala menyadi ba hall tu Tuhan. Bala raban ba hall tu Tuhan, nuan nemu ati sida iya. Nuan mega nemu utai ke udah ditempuh sida iya ba taun ti ke udah. Bayak nya bisi mega ngasuh ai mata labuh, ati tusah, bisi mega ngasuh ati gaga. Tang sampi kami awak kami enda tinggal ba utai ti ke udah nya, kami enda ngasuh utai ke udah nya ngejil pengidup kami. Jaku nuan madah lebuh kami melangkah ngagai taun 2026 tu Tuhan. Tu iya nya taun pemenang. Awakka taun tu kami ngasaika pemenang. Pemenang lalu pemenang nyata nyadi ba pengidup kami. Pemenang ti udah disemayaka Nuan. Pemenang ti udah diajar Nuan ngagai kami. Awakka nya ukai semina didinga kami aja, tang nya pengarap kami deka betumbuh dalam utai ke didinga kami ba leka jaku Nuan. Berekat berekat tiap iku bala anak Nuan pagi tu Tuhan. Berekat tiap iku anak Nuan. Awakka pengarap kami taun 2026 tu terus betambah kering, terus betambah mansang. Jaku Nuan madah enti kami bisi pengarap mesai igi leka ensabi, ya, kami ulih nikauka semua bukit penanggul penekul. Bantu kami Tuhan kami ti kurang pengarap. Keringka kami Tuhan kami ti kurang pengarap. Awakka pengarap tiap iku anak Nuan terus betambah hari dia ke udah. Terus betumbuh ari iya ke udah. Terus mansang ari iya ke udah. Jesus, kami enggai tinggal agi ba utai ti ke udah. Kami enggai diikat agi ba utai ti ke udah. Tang taun tu, 2026 kami deka mansang dalam Nuan. Kami deka betumbuh dalam Nuan. Jesus berekat tiap iku bala raban. Aku ngemai kitai ngengkahka jari kanan kitai ba ati kitai pagi tu. Ku kitai besampi begulai. Tuhan Jesus aku besampi ke tiap iku bala anak Nuan. Lebuh sida ngengkahka ati jari ba ati nya. Aku besampi nama utai ke disebut kami enggau mulut. Ati nya mega Tuhan jaku pasal pengarap Nuan. Nya mega nyebut mega ngaku. Lalu dia, utai ke dikarap kami deka tumbuh Tuhan. Pemenang deka datai ba pengidup kami secara individu, ba ruang bilik kami, ba pelayanan kami, ba gerija, ba komuniti, ba bansa, ba menua kami tu Tuhan. Jesus, aku nyerahka, nyerahka tiap iku kami ditu semina ngagai Nuan siku aja. Pemenang, pemenang, lalu lebih ari menang tiap iku anak nuan taun 2026 tu Tuhan. Pemenang terus enggau anak nuan. Thank you Lord. Hallelujah. ngumpul pemeri kena misi kitai. Penginjil. Jadi ku ngangau ke pastor. Uh, pagi tu kitai deka ngambi siti da uh, pemeri lalu kitai deka mantu uh, M uh, Malaysian Baptist Convention okay uh, uh, sida Pastor Palan lalu uh, pengawa sida iya di uh, deka ngaduka penginjilan ba Malaysian Convention okay uh, mantu Sabah Sarawak lalu ba uh, uh, orang asli Dedian lalu uh, kitai deka nyadi sebahagian okay uh, Baptist Church ya ti ba seluruh benua Malaysia tu okay kitai mega deka meri bantu ngagai MBC deka uh, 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 meri contribution kitai ngagai sida ya lalu uh, tu ke enggau pejal ya nya enggau ati kitai ti kita teteguk Tuhan yes aku deka nunjuk ke pemeri aku awak ke yes pengawa misi tu terus ngelekai agi lalu kita deka ngereja nya diatu. Okay, Tuhan Jesus berkat pemeri tu Tuhan berkat tiap iku bala kami ngami ngemuan ati ti deka meda pengawa penginjilan dengan MBC tu terus ngelekai terus ngelekai di dalam nama Jesus. Amin. Amin. Jesus aku Aku hidup Aku berlaku Jesus aku percaya. Meri semua mulia kita ngagai Tuhan kitai. Amen. Haleluya. Kita tau duduk. Okay, kita deka meda announcement gereja. Berita gereja kitai tika di gereja kitai sepanjai bulan satu tu kena kita ngepun ke taun tu ya. Jaku gerah ti keterubah ya. Sebedau kita nganti nya, meri selamat datai ngagai bala ti jauh ti kesemak bisi bala ari Sri Aman enggau kitai, Pastor Britin ari Kenawit bisi gi keterubah bala ke keterubah iya datai pagi tu. Okey, ti ti bisi kami ngelalu ke semua penatai enggau semua ngelalu ke semua bala kitai ya. Jadi Oh Cikgu Kelly ari ari Sibu ya tepi jari kitai mega. Okey, terima kasih ya udah begulai enggau kitai pagi tu. Okey, gempuru sampi kitai hari tiga tu kitai bisi uh, gempuru besampi begulai enggau house group mega ya. Kitai bisi house group uh, dikereja kitai setiap hari lima ngagai bala raban ti bedau bisi house group tau nanya ngagai ketuai gereja ya. Seterusnya. Okey, tu ke di uh, padah uh, senior pastor kita tadi. Okey, leaders planning retreat kita kena ke 17 bulan 1, 17 bulan 1 tu kena ke hari 6, ya, hari 6. Uh, berpun jam ya pukul 1 ngagai pukul 10 malam. Okey, pukul 1 ngagai 10 malam nyangka bisi bala ti bekerja Maya nya tang ulih datai lepas abis gawa ya sampai laban tu jam sampai pukul sepuluh. Nyadi semua bala ketuai dikangau datai magang lalu minta setiap ketuai house group tauka ministry nyediaka report kita perambu kena ke taun 2026 tu ya. Okey ti naka ulih beri tumu dulu au semua utai ka kerja report kita seminggu sebedau Kitai ngepunka pengawa meeting nya ya beri ngagai Pastor Andy okey. Seterusnya Okey tadika kita agi mengkang open uh, terbuka uh, okey open registration ngagai sapa ti ka nganjung anak jangka aku minggu depan ki anak-anak kita deka berengkah sekula ya. Jadi bala sapa ti agi bisi umur anak ti dua ngagai enam taun okey tau kita tau uh, register anak kita ti besekula ya. Next. Okey, uh, minggu tu baka ti ditemu kitai tiga uh, tiga ngagai empat uh, Januari Tabang Berdam sama uh, enggau Samar Indah ya ti nuchi uh, nuchi gereja. Jadi minggu depan Uni Garden enggau Matang. Okey, awakka semua bala take note magang. Okey, berita bukai nadai, aram kitai berdiri kena kitai uh, nama nya. Okey, aram kitai berdiri lalu sebelum kitai berdiri kitai ka uh, sambil sampi tu kitai besampi ke menyadi Janang berada Janang ti hospital dia tu ya. Okey terus kitai besampi mega mai anak kitai uh, Brian anak uh, sis Lumbai iya ke baru kena accident lemai kemari diatu ba wad kecemasan iya brother Ken baru udah ngabas iya kin okey kemari ke ba Batu Tujuh ditu peda kitai bisi accident iya kena nya lah kena langgar. Oh okay. Okay so uh, yeah. Tuhan Jesus kami besampi lalu nyerahka Brian ngagai jari nuan. Aku nyebut pengerai datai ngagai ngagai Brian diatu Tuhan Jesus. Awak ke jari nuan terus nyaga nguta ya Tuhan. Lalu uh, pihak mega enggau uh, Brother Janang Yes ti bedau bedau sedal Tuhan aku besampi awak ke nuan nerai ke iya mega Tuhan Jesus utai ti badas terus nyata nyadi lalu tiap-tiap iku bala kami ke ditu ti nguna pengerai kami nyebut pengerai mega datai ngagai tiap iku semua bala raban Tuhan terima kasih lalu pemulai kami ari endur tu nuan terus enggau kami lalu terus nyaga nguta pengidup kami lalu bala ti uh, ngena motor mulai ke Dempu ke Sibu ba Sri Aman lalu uh, dinini bala Tuhan yes awak ke jari nuan terus uh, enggau tiap-tiap iku sida ya berkat pengidup lalu lindung kenderaan sida ya Tuhan lalu awak ke motor baik di depan baik di belakang lalu mayuh macam kenderaan nuan nya nyaga sida ya Jesus awak ke shalom nuan enggau tiap-tiap iku bala raban terima kasih Tuhan di dalam nama Jesus Tuhan enggau pelepas kami kami dah besampi amen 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 Selamat hari Minggu. Anda dengar bertabi jari kau pangan diri seberang mulai. Tuhan berkat.